Grand-papa Nuyalia, êtes-vous malade? Je vais bien, c'est juste un rhume. 3 semaines plus tard. C'est encore cette toux, grand-papa? Oui, je n'arrive pas à m'en débarrasser. Grand-papa Nuyalia, il faut qu'on t'amène passer des tests pour voir si tu as la tuberculose. Un toux qui dure 3 semaines, ça ne peut pas être juste un rhume ou une grippe. Ok, Johnny, si tu penses que c'est nécessaire. Le jour suivant.